Þýskalandsleikur, hann er svona, hreinn úrslitaleikur sem að þið eru að fara í. Já, það er þannig og það er frábært eins og við höfum komið inn á að geta fengið úrslitaleik þar sem allt er undir, það hjálpar okkur. Og svona, liðið bara klárt í þetta, það var að spilla ýmislegt af, ekki bara leikliðsins, heldur kannski spennustig og svona liðs. Já, ég vona okkur hafi tekist það ágætlega og ég trúi því. Við þurfum að mæta vel klárar í hennan leik í kvöld og vera tilbúnar að takast á við þýslið sem ætla sér að keyra vel á okkur fyrstu mínúturnar og við þurfum að komast í gegnum það og við þurfum að ná að svona einmitt stilla spennusti að þannig að við séum tilbúnar frá mínútu 1. Svona styrkleikar þýskaliðsins eru þeir kannski freka varnarlega heldur en sóknarlega? Styrkleikarnir eru á báðum endum, en það er þetta eitt af þessum svona bestu liðum, það er í hópi bestu liða heim í dag, þessum topp 8 og þær eru þetta virkilega sterka varnarlega, þær eru að koma hátt og þær eru góðar í þessum bardögum sem þær eru að taka upp á velli, þær eru að koma mikið á blindu liðina og eru líkamlega, þær eru sterkar en það er líka mikið power í þeim, þær eru svona kvikar og það er mikið afl í þessu liði. Sóknarlega eru þær komaðar í mjög grimmar árásir og það mun reyna á okkur svona maður og mann og við þurfum að ná að spila hjálpa vörnina þannig að við séum klárar þar, þannig að það mun reyna á okkur á mörgum sviðum í kvöld. Og þetta lið vill svona vinna boltan og svona komast sem fyrst fram og klára sóknunar. Þeim líður betur þannig heldur en að spila langar sóknir. Já, það er alveg hárrétt hjá þér og þú veist þetta er þessi bara handbolti sem er kannski að vera að spila sem bestu liðum heim og við kynntumst þess aðeins á móti Hollandi en það er svona byrju saman þessi lið sko, það er kannski svona meiri þyngd í þessu þýska liði á meðan að hollandska liði þær eru svona kannski með meiri krúsutúlur, það er svona oft á tíðum svona kannski librar aðeins en þýska liðið er alveg ótrúlega svona massíft og sterkt í þessum bardögum sko. En það verður bara lagt allt í söldunar? Já, við munum gera það og eins og alltaf fókusur við á okkar leik og reynum að hámarka allt það sem við erum að gera sem er þá nauðsynlegt í þessu stríði í kvöld og það verður lagt allt í sölurnar og við munum til þess að við fáum eins mikið út úr sviðin í fremdíðin og mögulegt þá þurfum við að ná góðan leikinn í dag og þá munum þetta nýtast okkur. Verður Vínarvals á 5. daginn? Við skulum vona það.